Үтүө күнүнэн! Улуустааҕы киин библиотека ааҕар саалатыгар Россияҕа Учуутал күнүгэр анаан үйэлээҕи түстүүр аналлаах кинигэ быыстапката тэрилиннэ. Бу быыстапкаҕа олохторун кэнчээри чаты иитиигэ-үөрэтиигэ анаабыт, дьоһун олоҕу олорбут, биһиги улууспут киэн туттар учууталларын туһунан кинигэлэр, үөрэммит оскуолаларын, билиигэ сырдыкка сирдээбит учууталларын, бииргэ үөрэммит оҕолорун туһунан истиҥ тылларынан суруллубут ахтыылар хомуллубут кинигэлэри туран ааҕааччылар болҕомтолорун тардыа дии саныыбын. Мин эһиэхэ кэнники сылларга тахсыбыт кинигэлэри билиһиннэриэм. Оҕону эт-хаан өттүнэн сайыннарыыга, иитиигэ-үөрэтиигэ олохторун анаабыт, Чурапчыны спортивнай ситиһиилэринэн ааттаппыт үс көлүөнэ физкультура учууталларын туһунан саҥа кинигэ саҥа олохтоммут Чурапчы улууһун учууталлара серия таҕыста. Кинигэ «Чэгиэн кэскил туһугар» диэн ааттаах. Кинигэни хомуйан оҥордо Виктор Семенович Дьяконов, Россия физическэй культураҕа, спорка туйгуна, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын Урожай спортивнай общество бочуоттаах чилиэнэ. Кинигэ маннык түһүмэхтэртэн турар: сырдык ааттарга сүгүрүйэн, Чурапчы оройуонугар спорт хамсааһыныгар олук уурсубут, элбэх көлүөнэ спортсменнары ииппит бастакы бастыҥ көлүөнэ учууталларга ананар. Иккис түһүмэх аҕа көлүөнэ үтүө алгыһынан. Идэлэрин толору баһылаабыт, оскуола, нэһилиэк, улуус, республика чиэһин элбэхтэ көмүскээбит оҕолору иитэн таһаарбыт, оҕолор убаастыыр улуус оскуолаларыгар үлэлээбит, билигин таһаарыылаах үлэ ортотугар сылдьар физкультура учууталлара сырдатыллаллар. Үйэлээх утум салҕанар. Түһүмэххэ эдэр көлүөнэ физкультура учууталлара, онтон үөрэх, сайдыы, киэн туттуу түһүмэххэ физкультура учуутала идэлээх, үөрэх управлениетын специалистара, оскуола директордара, араас конкурстар кыттыылаахтара уонна бэчээт киэн эйгэтигэр тахсыбыт ыстатыйалар киирбиттэр. Российскай Федерация үтүөлээх учуутала, Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, учууталлар учууталлара, Чурапчы улууһун уонна Хоптоҕо нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Саха Республикатын норуотун үөрэҕириитин бочуоттаах ветеранна, 50 сыл ыччаты иитиигэ олоҕун анаабыт Татьяна Константиновна Далбаева сурукка түспүт санааларым кинигэтэ 2019 сыллаахха Бичик кинигэ кыһатыгар бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэҕэ Татьяна Константиновна республика бэчээтигэр уонна улуустаах саҥа олох хаһыакка тахсыбыт ыстатыйалара түмүллэн киирбиттэр. Бииргэ үөрэммит оҕолорун, устудьуон доҕотторун, олоҕун устата алтыспыт, бииргэ үлэлээбит дьонун туһунан истиҥ ахтыылар киирбиттэр. Бу кинигэ иккис чааһа учуутал буолар аналым 2020 сыллаахха бэчээттэнэн таҕыстыбыта. Бу кинигэҕэ Татьяна Константиновна маннык бэлиэтээн суруйар. Учуутал үлэтэ махталлаах идэ. Үөрэнээччилэрин улаатан, үөрэнэн, идэ ылан, үлэһит, ыал дьон, ийэ-аҕа, эбэ-эһэ буолаллар. Кинилэр махталлара, болҕомтолоро, билиниилэрэ олоххун киэргэтэр, үйэҕин уһатар. Учуутал идэтэ умсугутуулаах идэ. Оҕо бэйэтэ баҕаран туран үөрэнэр буоллаҕына, уруогу таһынан, сайын даҕаны үөрэтэрбин ыарырҕаабат этим. Учуутал үлэтэ улахан эппиэтинэстээх үлэ. Уруоккар бэлэмнэммэккэ эрэ хайдах үөрэтиэҥий, эбэтэр сүрэҕэлдьии-сүрэҕэлдьии хайдах барыаҥый? Оҕо сүрдээх кыраҕы, кыра далбыны, чиэһинэйэ суох быһыыны сымыйаны эндэппэт. Тулабар сибэкки тыллыаҕа кинигэ Дьокуускайга Офсет издательствоҕа 2019 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэ киирии тылыгар маннык суруллубут. Анна Александровна олоҕун сибэккилэрэ бу кини төрөппүт оҕолоро уонна үөрэппит, ииппит оҕолоро буолаллар. Мантан сиэттэрэн кинигэбитин ийэбит аатыттан «Тулабар сибэкки тыллыаҕа» диэн ааттаатыбыт. Кинигэҕэ 30 сыл оскуолаҕа биология уонна химия учууталынан үлэлээбит, үгүс саха ыччатын кэрэҕэ сирдээбит Анна Александровна Платонова бэйэтэ суруйан хаалларбыт бэлиэтээһиннэрэ, чугас дьүөгэлэрин, аймахтарын, бииргэ үлэлээбит коллегаларын, үөрэнээччилэрин, оҕолорун, сиэннэрин кини дьоһун, сэмэй, дьоҥҥо үтүөнү эрэ баҕарар майгытын, кэрэҕэ, сырдыкка тардыһар дьулуурдаах санаатын, холобур оҥостор сүгүрэр учууталын туһунан истиҥ ахтыылара аахпыт эрэ киһини долгуталлар, мусугуталлар. Сырдык санаа кынаттанан. Доруобуйаларынан хааччахтаах оҕолору иитии уонна үөрэтии киинэ. Кинигэ 2020 сыллаахха бэчээттэнэн тахсыбыта. Бу кинигэни хомуйан оҥордулар Мария Ивановна Чичигинарова, Саха Өрөспүүбүлүкэтин үөрэҕириитин үтүөлээх үлэһитэ, СССР уонна Российскай Федерация үөрэҕириитин туйгуна, Чурапчы улууһун бочуоттаах олохтооҕо уонна Антонина Павловна Перевалова, РСФСР норуотун үөрэҕириитин туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин социальнай сулууспатын туйгуна, Саха Өрөспүүбүлүкэтин норуотун үөрэҕириитин бочуоттаах ветерана. Кинигэ дьиэҕэ иитэр уонна үөрэтэр киин сайдан кэлбит историятын, араас кэмҥэ үлэлээн ааспыт салайааччылар, учууталлар оҕо сайдыытын учуоттаан үлэлээбит ситиһиилэрин билиһиннэрэр, үтүө үгэстэрин сырдатар. Ону тэҥэ махталлаах төрөппүттэр, үөрэнээччилэр истиҥ ахтыылара киирбиттэр. Өссө икки кинигэни кытта билиһиннэриэхпин баҕарабын. Кынаттаабыт оскуолабыт кинигэ 2020 сыллаахха Сайдан издательствоҕа бэчээттэнэн тахсыбыта. Кинигэҕэ Чурапчы спортивнай интернат оскуоланы 1975 сыллаах бүтэрбит оҕолор ахтыылара түмүллэн киирдилэр. Оскуолатааҕы кэрэ кэмнэр, эрэллээх доҕордоһуу, таптыыр дьарыктарын, баҕа санааларын үрдүккэ кынаттаабыт дьулуурдаах, тулуурдаах, сиһилээх буоларга уһуйбут тренердэрин, билиигэ-көрүүгэ сирдээбит учууталларын туһунан истин ахтыылартан кинигэ турар. Иккис кинигэм «Олохпут олугун охсубут оскуолабыт». Бу кинигэ 2020 сыллаахха тахсыбыта. Кинигэни хомуйан оҥордо Николай Николаевич Аржаков, Боло Уус, Саха Өрөспүүбүлүкэтин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ, Российскай Федерация суруналыыстарын сойууһун чилиэнэ, кыраайы үөтээччи. Кинигэҕэ Сылын орто оскуолатын 1970 сылга үөрэнэн бүтэрбит оҕолор ахтыылара хомуллан киирдилэр. Ону тэҥэ ол кэмҥэ Сылан оскуолатын салайбыт дириэктэрдэр, үөрэппит учууталларын туһунан кылгас биографическай справка киирбит. Убаастабыллаах учууталлары учуутал күнүнэн эҕэрдэлиибит. Оҕону иитэр-үөрэтэр айымньылаах үлэҕитигэр ситиһиилэри, кыһамньылаах, дьоҕурдаах, махталлаах үөрэнээччилэри тус олоххутугар дьолу, доруобуйаны баҕарабыт.